Хула картишӗсемпе урамсенчи ванчӑк автомашинӑсем, ҫул хӗрринче кивӗ ҫулҫӑ тултарнӑ михӗсем. Ҫак йӗркесӗрлӗхрен епле хӑтӑлса ҫитмелле? Автотранспорт хуҫисене ҫӑмӑллӑх кӳме тивӗҫ тӳлевлӗ чарӑнусем хӑҫан ӗҫлесе каймалла? Грипп чирӗнчен сыхланма хатӗр-и шупашкарсем? Ҫак ыйтусене паян тӗп хула администрацийӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Шупашкар урамӗсенче ҫулсерен автотранспорт йышланни лару-тӑрӑва ҫивӗчлетет. Уйрӑмах машина лартса хӑвармалли вырӑнсем ҫителӗксӗрри палӑрать. Ҫак йывӑрлӑха татса парас тӗллевпе тӗп хула администрацийӗ тимӗр лашасем валли тӳлевлӗ вырӑнсем хута яма палӑртать. Вӗсене ҫак кунсенче сӑнав меслечӗпе ӗҫлеттерсе пӑхнӑ ӗнтӗ. Чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вара кунӗ-ҫӗрӗпех ӗҫлесе каймалла. Вӗсем чукун ҫул вокзалӗ умӗнчи Республика тӑкӑрлӑкӗнче, Ленин проспектӗнчи тӗп почтамт умӗнче тата ӗҫ тӑкӑрлӑкӗнче вырнаҫӗҫ. Пӗтӗмӗшле 350 ытла тӳлевлӗ вырӑн пулӗ. Кунта машинӑна лартса хӑварнӑшӑн СМСпа, интернет урлӑ е вырӑнта банк карттипе тӳлеме май пулӗ. Пӗр сехетшӗн 30 тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, тӳлевлӗ парковкӑран инҫе мар тӳлевсӗр вырӑнсем те пулмалла. Хулара ҫул ҫӳрекенсем валли тата тепӗр хыпар. Шупашкарти Михаил Афанасьев ячӗллӗ тата Ленинла комсомол чарӑнусене куҫараҫҫӗ. Транспорт чарӑнмалли вырӑнсене вӑрӑмлатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та троллейбус тата маршрутлӑ такси водителӗсен питӗ тимлӗ пулмалла. Чарӑну тулашӗнче ҫынсене антарса хӑваракансене штраф тӳлеттерӗҫ. Ҫак ӗҫе «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» программа пулӑшнипе пурнӑҫларӑмӑр. Ҫынсене турттаракан транспорт водителӗсем ҫак чарӑнупа юпа уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен усӑ курма пуҫланӑ. Халӑх та ерипен хӑнӑхса пырать. Мадагаскар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче те ҫакнашкал ӗҫ туса ирттеретпӗр. Чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен вӑл та ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫанталӑк сивӗтме пуҫланӑран гриппа чирлекенсен йышӗ ӳсет. Инфекцие сарма парас мар тӗллевпе тӗп хулара пурӑнакансен 40 процентне вакцинаци тумалла. Ҫак ӗҫе мӗнле пурнӑҫлани ҫинчен Чӑваш Енри Роспотребнадзор управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Елена Прокопьева каласа кӑтартрӗ. Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнчи кӑтартусем тӑрӑх 120 пин ытла ҫынна грипран укол тунӑ. Вакцинаци малалла пырать, анчах та чирлекенсен йышӗ ӳсет. Юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен пуҫласа 22-мӗшӗччен 4 пине яхӑн ҫын вирус инфекцийӗпе аптранӑ. Ҫавӑнпа та чиртен сыхланмалли мелсене асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Сергей Адушкин.